Hey, hey, and welcome to Shingereza he Shikomori. To look down on someone, udharau mndru. Why are you looking down on me? Za bari hindri ni unidharau, hau unipvuwao sheo? Why are you looking down on us? Za bari hindri ni uripvuwao sheo? Why are you looking down on them? Za bari hindri ni uwapvuwao sheo? Why are you looking down on her? Za bari hindri ni upvuwao ye mwanamshe uwo sheo? Why are you looking down on him? Za bari hindri ni upvuwao ye mwanamme uwo sheo? Am I looking down on you? Ye ngamhupvuo sheo? Am I looking down on them? Ye ngamwapvuo sheo? Am I looking down on her? Ye ngampvuo mwanamshe uwo sheo? Am I looking down on him? Ye nganipvuo mwanamme uwo sheo? Mndru kamba looking, looking, looking. You looked down on me. Hunipvuwa sheo. Hunidharau. Ha, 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 fulani looked down on me. Hanipvuwa sheo. Mndru kamba looked, looked, ye de inu ngesoma uhamate. Ha, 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 fulani looked down on them. Hawapvuwa sheo. Ha, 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 fulani looked down on us. Haripvuwa sheo. Ha, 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 fulani looked down on her. Hapvuwe mwanamshe uwo sheo. Ha, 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 fulani looked down on him. Hapvuwa ye mwanamme uwo sheo. I look up to you. Ngamhustehi, ngamhuhishimu. You look up to me. We unihishimu, we unistehi. Ha, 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 fulani looks up to you. Woye uhuhishimu, woye uhustehi. Ha, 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 fulani looks up to them. Ye uhishimu wao. Ha, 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 fulani looks up to us. Woye urihishimu. Ha, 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 fulani looks up to him. Ye uhishimu mwanamme uwo. I don't look up to you. Mimi kauhishimu. You don't look up to me. Wewe kunihishimu. You don't look up to them. Wewe kuhishimu wao. You don't look up to her. Wewe kuhishimu ye mwanamshe uwo. You don't look up to him. Wewe kuhishimu ye mwanamme uwo. Did you look up to him? Ye humhishimu, ye humstehi ye mwanamme uwo? Did you look up to her? Ye huhishimu ye mwanamshe uwo? I'm dead. Yeka ngotaraje mwaha kalima kalima ngodjamba ukana tsifu. Ah, yo hata ishi nde Shikomori, tsi wamba ukana, sha inu, tsi mfo mfo, efasira pvanu, tsifu hantse. Oh, man, I'm dead. I was dead. Tsika tsifu hantseho. I'm dead. Tsifu hantseho. Sha eka amba ukana, kangwandzo utarajamu, kangwandzo shitarajamu kalima kalima. Yapvo ngodjamba ukana pvanu tsifu. Sha inu hamba ukana expression. Inu yefasira pvanu nde Shikomori lahatru. Oh, bo mba tsika tsifu hantseho. I was dead. Tsika tsifu hantseho. Let's chill. Naratembe. Do you wanna chill? Ye ngwandzo utembe? Wanna chill? Ye ngwandzo utembe? Let's chill tomorrow. Naratembe maudu. I'm chilling. Ngamtembeyo. Hau ngamplane. Yo urumishiha. Hey, what you doing? Ye ngofanyo? I'm just chilling. Ngamtsongo uplane. What is she doing? Ye mwanamshe ngufanyo? She's just chilling. Wo ngutsongo uplane. You're a chill. Wewe mndru mwema. Ha, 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 fulani is a chill. Wo mndru mwema. To pull someone's leg. Utsesa mndru. Hau ufanya mndru bêtise. Are you pulling my leg? Engonifanyo bêtise? I'm just pulling your leg. Ngamtsongo ufanya bêtise bahi. I'm just pulling her leg. Ngamtsongo umfanya bêtise mwanamshe uwo. I'm just pulling his leg. Ngamtsongo ufanya mwanamme uwo bêtise. Fasira pull wo uvura. Yapvo eka ngwandzo utarajamu kalima kalima. Are you pulling my leg? Ye ngonivura wa mshi, hau ngonivura wa mndru. Yo nde fasira pvanu. Are you pulling my leg? Eka ngwandzo utarajamu kalima kalima. Ye fasira pvanu. Ye ngonivura wa mndru. Ah, ah. Inu tsi nde fasira pvanu. Inu hamba ukana expression. Ye fasira pvanu. Ye ngonifanyo bêtise. Inu sawa neka uhamba ukana, I'm kidding you. Ngamhufanyo bêtise. Hau, I'm kidding. Ngamtsongo ufanya bêtise. Yapvo ngodjo hamba ukana, I'm joking. Ngamfanyo bêtise. Sha inu Shingereza sha kokotambo. Sha pvanu inu watsongo hamba ukana, I'm kidding. Ngamfanyo bêtise. Hau, I'm just pulling your leg. Ngamtsongo ufanya bêtise. Ngamhufanyo bêtise. I'm just pulling your leg. Ngamtsongo ufanya bêtise. Sha tsi ukana apvo ngamhuvuru wo mshiya. Ah, ah. To ghost someone. Uplane mndru. Ye uplane namnaje? Ye inu urumilwa namnaje? Inu yo urumilwa harumwa mwanamme na mwanamshe ika ngwaona rendez-vous. She ghosted me. Ye fasira pvanu wo hanreme koshi, kadjatsonitsaha hata bile. Rikana mna rendez-vous, idja ho mwisuzoni, hatsoshelo mndru wa jahannama, haishela ukana idjo mkinishiha. Yafe ho ndziani, hastaghfiru Mnyezi Mungu, kadjanipara tsi message hatawa. Iyo nde fasira pvanu. Have you ever ghosted anyone? Ye huparo rema mndru koshi? Have you ever been ghosted? Ye huparo remwa koshi. She ghosted me. Ye mwanamshe uwo hanireme koshi, haniplane swafi. Tsi appel, tsi message, tsi mba ndrongo itsoka uyontsi. Ha, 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 fulani ghosted me. Haniplane. Ha, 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 fulani ghosted him. Haplane fulani, mwanamme uwo. Ha, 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 fulani ghosted her. Haplane mwanamshe uwo. Ha, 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 fulani ghosted, haplane. Ukaze le dzina lahe mdru eka ngwandzo mvumbuwe. Are you ghosting me? Ye ngwandzo nireme koshi, ngwandzo uniplane? What are you up to? Ye ngofanyo? Inu sawa neka hamba ukana, what are you up to? Ye ngofanyo? Sawa neka hamba ukana, what are you doing? Ye ngofanyo? Sha ki ubaba ko wandru wendji tsamba ukana, what are you up to? Ye ngofanyo? I'm chilling, nganiplane. I'm reading, ngamsomo. Tsi I'm reading, I'm reading, ngamsomo. What are you up to on Monday? Ye ngodjo kaufanya ye mfumoraru? Inu ngedjo mkinisha, ye ngofanyo, hau, ye ngodjo kaufanya. Yapvo eka ramba ukana, what are you up to? Bahi, ye fasiri pvanu, ye ngofanyo. Ba eka ramba ukana, what are you up to on Friday? Ye ngodjo kaufanya ye djumwa? What are you up to after tomorrow? Ye ngodjo kaufanya wo ushao? What's wrong with you? Ye hurende? What's the matter? Ye hurende? What is with you? Ye hurende? What is with you? Inu urumilwa nde eka mdru ngena usio. What is with you? Ye hurende? Sha pvo mdru ngena usio. What's going on? Ye za hudjiriya hindri? Ye hurende? What is with her? Ye mwanamshe uwo harende? What is with him? Ye mwanamme uwo harende? What is with them? Ye wao warende? Ngaridjo amba ukana, what's the matter with her? Ye mwanamshe uwo harende? What's the matter with him? Ye mwanamme uwo harende? What's the matter with them? Ye wao warende? What's the matter with us? Ngaridjo djuwa utowa, rikaze dzina la mdru. What's the matter with? Ye fulani harende? Ukaze le dzina lahe mdru. What's wrong with you? Ye hurende? What's wrong with her? Ye mwanamshe uwo harende? What's wrong with them? Ye wao warende? What's wrong with us? Ye rirende? Ngaridjo djuwa utowa le dzina la mdru. What's wrong with? Ukaze le dzina la mdru. What was wrong with you? Ye uka hurende? What was wrong with her? Ye haka harende? What was wrong with him? Ye haka harende? What was wrong with them? Ye waka warende? What was wrong with us? Ye rika rirende? What was the matter with you? Ye uka hurende? What was the matter with her? Ye mwanamshe uwo haka harende? What was the matter with him? Ye mwanamme uwo haka harende? What was the matter with them? Ye waka warende? What was the matter with us? Ye rika rirende? Wandru kamba ukana what? Ha, what was? What was? What was the matter? Tsi what was the matter? Tsi matter, matter. Eka, ngodjo mkinishiya. Eka ngwandzo urongowe she Marekani, matter. What's the matter? Ye zadjiri hindri? What's the matter with you? Ye hurende? Nothing. Kapvatsi zadjiri. Zinu zontsi piya zo urumishiha. To put someone up, ulaza mdru. Are you going to put me up? Ye ngodjo nilaza, ngodjo ninka pvahanu nilale, uninke pvahindru nile? Yo nde fasiri yapvo bure. Are you going to put her up? Ye ngodjo kaulaze mwanamshe uwo? Are you going to put him up? Ye ngodjo kaulaze mwanamme uwo? Tsi ukana ngodjo kahumdjusa umheze pvo dju, ba ngodjo kana put udjusa up ndo pvo dju. Why don't you put me up? Ye za bari utsondjusa waniheza pvo dju. Aa, ye fasiri pvanu, ye za bari ndini utsohunilaza, utsoninka pvahanu nalala. I'm capable, ngamdjo shinda. I'm capable of driving. Ngamdjo shinda nibale gari. What are you capable of? Ye udjo shinda ufanye? What are you capable of doing? Ye udjo shinda ufanye ndrongo hindri? I'm capable of driving. Tsidjo shinda nibale gari. I'm capable of cooking. Tsidjo shinda nipihe. What are you incapable of? Ye ze ndrongo watsudjo shinda ufanye hindri? What are you incapable of doing? Ye ze ndrongo watsudjo shinda ufanye hindri? I'm incapable of marrying you. Tsina ushinda nihulole. I'm incapable of talking to you. Tsina ushinda nihurongoze. I'm incapable of convincing you. Tsina ushinda nihweleze hata unelewe. Can you convince me? Ye ngodjo shinda uneleze hata unelewe, nibadilize fikira zahangu? Can you convince her? Ye ngodjo shinda umweleze mwanamshe uwo hata yaelewe, abadilize fikira zahahe? Can you convince him? Ye ngodjo shinda ueleze mwanamme uwo yaelewe hata abadilize fikira zahahe? Can you convince them? Ye ngodjo shinda uwaeleze hata wabadilize fikira zahao? Can you convince us? Ye ngodjo shinda ureleze hata relewe ribadilize fikira zahatru? I'm sorry, ngamtsaho samaha. I'm not convinced. Kazitsuneleya. She's not convinced. Kazidjamweleya. Kadjashindiha. Ngwandzo maelezo zaidi. I'm sorry, we're not convinced. Ngaritsaho usamaha, ba kazidjareleya. Did you convince her? Ye hushindi umweleza hata haelewa habadiliza fikira zahahe? Ye mwanamshe uwo. Did you convince him? Ye hushindi humweleze mwanamme uwo hata habadiliza fikira zahahe? Did you convince them? Ye hushindi huwaeleza wao hata wabadili mafikira yahao? Did you convince us? Ye hushindi hureleza hata ribadilize fikira zahatru? Yes, I did. Naam, tsishindi, tsiwaeleza hata wabadili mafikira yahao. No, I didn't. Ashe ndjashinda. Convince na persuade, ye maana yo ndzima he namna washinda watsabusa ye verbe ya convince, ngodjoshinda tsena utsabusa ye verbe ya persuade. Persuade, hueleza mndru hata yaelewe yabadilize fikira, hau yafanye zila ndrongo ika kadjaka utsaha yafanye. I can't persuade you. Tsina ushinda nihueleze hata welewe ubadili mafikira yahao. I'm crazy about you. Tsifu hawe. I'm dying for you. Tsifu hawe. Are you dying for me? Ye hufu hami? Like I'm dying for you. Hama de namna nafa hawe. Are you dying for her? Ye hufu he mwanamshe uwo? Yes, I am. Naam, tsifu haye. No, I'm not. Asha ndjafa haye. To talk down to someone. Urongoza mndru hama pvala ye daba naye tsi daba. You always talk down to me. We kula wa unirongoza hama pvanu mi daba. You always talk down to her. We kula wa urongoze mwanamshe uwo hama ye daba, na pvo tsi daba. You always talk down to him. We kula wa urongoze mwanamme uwo hama pvala ye daba naye tsi daba. You always talk down to them. We kula wa uwarongoza hama pvala wo malaba, na wo tsi malaba. You always talk down to us. We kula wa urirongoza hama pvanu si malaba, na si tsi malaba. Why are you talking down to me? Za bari hindri no unrongoza ulo hama pvanu mi daba? Why are you talking down to her? Za bari hindri ni umrongoza ye mwanamshe uwo hama pvo ye daba, naye tsi daba? Why are you talking down to him? Za bari hindri ni urongoza ye mwanamme uwo hama pvo ye daba, naye tsi daba? Why are you talking down to us? Za bari hindri ni urirongoza upvanu hama si malaba, na si tsi malaba? Why are you talking down to them? Za bari hindri ni uwarongoza wilo hama pvo wo malaba, na wo tsi malaba? You talked down to me. Hunrongoza ika hama pvala mi daba. You talked down to her. Humrongoza hama pvala ye daba, naye tsi daba. You talked down to him. Humrongoza hama pvala ye daba, naye tsi daba, ye mwanamme uwo. You talked down to them. Huwarongoza hama pvala wo malaba, na wo tsi malaba. You talked down to us. Hurirongoza hama pvanu si malaba, na si tsi malaba. Inu yo usomwa kidjau ha talked. Tsi talked, ye de inu nge somwa hama te. You talked down to me. Hunrongoza hama pvanu mi daba, na mi tsi daba. Did you talk down to her? Ye humrongoza hama pvanu ye daba, na tsi daba, ye mwanamshe uwo? Did you talk down to him? Ye humrongoza hama pvo ye daba, na tsi daba, ye mwanamme uwo? Did you talk down to them? Ye huwarongoza hama pvo malaba, na wo tsi malaba? Did you talk down to us? Ye hurirongoza hama si malaba, na si tsi malaba? Am I talking down to you? Ye ngamhurongozo hama we daba, na pvo tsi daba? Am I talking down to her? Ye nganimrongozo hama pvo ye daba, na tsi daba? Am I talking down to him? Ye nganimrongozo hama pvo ye daba, na tsi daba, ye mwanamme uwo? Am I talking down to them? Ye ngamwarongozo hama pvo malaba, na wo tsi malaba? Am I talking down to all of you? Ye nganimrongozoni hama pvo nyi malaba, na nyi tsi malaba? Oh no, what's the matter? Ye hurende, ye za hudjiriya hindri? I'm ghosted, tsitrahilwa. Ha, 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 fulani is ghosted, hatrahilwa. Are you ghosted? Ye hutrahilwa? Yes, I am. Naam, tsitrahilwa. No, I'm not. Asha ndjatrahilwa. Is she ghosted? Ye mwanamshe uwo hatrahilwa? Yes, she is. Naam, hatrahilwa. No, she's not. Asha kadjatrahilwa. Is he ghosted? Ye mwanamme uwo hatrahilwa? Yes, he is. Naam, hatrahilwa. No, he's not. Asha kadjatrahilwa. Are they ghosted? Ye watrahilwa? Yes, they are. Naam, watrahilwa. No, they're not. Asha kwadjatrahilwa. Are we ghosted? Ye ritrahilwa? Yes, we are. Naam, ritrahilwa. No, we're not. Asha karidjatrahilwa. Ramba ukana to ghost someone, ye fasira pvanu, utrahi mndru sha inu yo urumilwa baina ya mwanamme na mwanamshe walona rendez-vous. Wakaiziana mathalani ka ngwadjoka huonana 7 heures. Ye mwanamshe ula hakantsi pvala hatsolinde nde mwanamme pvala hata kadjampara, tsi Facebook, tsi message, tsi mba ndrongo itsoka uyontsi. Ye mwanamme ula haishelo mdro wa jahannam, hastaghfiru Mnyezi Mngu, hamplane. Inu nde namna inu iko upara to ghost someone. Yapvo ngarudjo amba mwanamshe wo, she's ghosted. Hatrahilwa. Hau ye mwanamme nde akantsi, yalinde mwanamshe ula pvala hata ye mwanamshe ula, tsi telefoni, tsi Facebook, tsi WhatsApp, tsi mba ndrongo itsoka uyontsi. Ye mwanamshe ula haishele yale bala Mnyezi Mngu, hastaghfiru Mnyezi Mngu, haplane mwanamme ula atsofanya mapvala ika mdji. Inu nde namna ifrazi inu iko urumilwa. I feel ghosted. Ngamhisi hama tsitrahilwa. To take it out on someone. Yinu efasiri pvanu upvulia mdru usiu. You always take it out on me. Wewe kula wa unipvulia usiu napvo mi ntsina narenda. You always take it out on her. We kula wa upvulie mwanamshe wo usiu napvo eka tsina ya hurenda. You always take it out on him. We kula wa upvulie mwanamme wo usiu napvo eka tsina ya hurenda. You always take it out on us. We kula wa uripvulia usiu napvo sisi karitsina ra hurenda. You always take it out on them. We kula wa wapvulia usiu napvo kwatsuna wa hurenda. Ha, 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 fulani takes it out on me. We kala wa unipvulia usiu. Ha, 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 fulani takes it out on her. We kala wa upvulie mwanamshe wo usiu. Ha, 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 fulani takes it out on. We kala wa upvulia fulani usiu ukaze le dzina lahe mdru. Why did you take it out on me? Zabari hindri ni wanipvulia usiu napvo mi ntsina na hurenda. Why did you take it out on her? Zabari hindri ni wapvulie mwanamshe wo usiu napvo eka tsina ya hurenda. Ngarudjo udjua utowa ye her rikaze le dzina lahe mwanamshe. Why did you take it out on? Ukaze le dzina lahe mwanamshe eka ngwandzo mvumbuwe. Why did you take it out on him? Zabari hindri ni wapvulie mwanamme wo usiu napvo eka tsina ya hurenda. Ngodjo udjua rambe ukana, why did you take it out on? Ukaze le dzina lahe mwanamme eka ngwandzo mvumbuwe. Why did you take it out on them? Zabari hindri ni wawapvulia usiu napvo kwatsina wa hurenda. Why did you take it out on us? Zabari hindri ni waripvulia usiu napvo sisi karitsina ra hurenda. Sorry, I took it out on you. Samahani pvo nahupvulia usiu. Sorry, I took it out on her. Samahani pvo nampvulia usiu. Sorry, I took it out on him. Samahani pvo napvulie mwanamme wo usiu. Sorry, I took it out on them. Samahani pvo nawapvulia usiu. Kuna uparo isho wenye lo wambe ukana take it out on, wamba take it out on. Why are you taking it out on me? Zabari hindri ni unipvulia wo usiu. Why are you taking it out on her? Zabari hindri ni upvulia uye mwanamshe wo usiu. Why are you taking it out on him? Zabari hindri ni upvulia uye mwanamme wo usiu. Why are you taking it out on them? Zabari hindri ni wapvulia wo usiu. You're taking it out on them. Ngo wapvulia usiu. That's not fair. Wo tsi uadilifu. You're taking it out on me. Ngo nipvulia usiu. That's not fair. Wo tsi uadilifu. Don't take it out on me. Utsinipvulie usiu. Don't take it out on her. Utsipvulie mwanamshe wo usiu. Don't take it out on. Utsipvulie fulani wo usiu ukaze le dzina lahe mdru. Don't take it out on him. Utsipvulie ye mwanamme wo usiu. Don't take it out on. Ukaze le dzina lahe mwanamme eka ngwandzo mvumbuwe. Don't take it out on us. Utsiripvulie wo usiu. Don't take it out on them. Utsiwapvulie usiu. Don't take it out on me. Utsinipvulie usiu. Go and take it out on your mother. Yenda wapvulie mdzadze waho wo usiu. Go and take it out on him. Yenda wampvulie wo usiu yeye unibeuhe. Ye mwanamme uwo. Go and take it out on her. Yenda wampvulie wo usiu ye mwanamshe uwo unibeuhe. Go and take it out on them. Yenda wawapvulie wo usiu wowo unirentsi. Go and take it out on, ukaze le dzina lahe mdru. Yenda wapvulie nya fulani wo usiu. She's feeling bad. Ngudjihisi ça va pas swafi. She took it out on you. Wahupvulia usiu. Why did she take it out on you? Ye zabari hindri mwanamshe wo yahupvulia usiu. Is she ghosted? Ye mwanamshe wo hatrahilwa? Yes, she is. Naam, hatrahilwa. Why did they take it out on you? Zabari hindri ni wao wahupvulia usiu. Are they ghosted? Ye watrahilwa? Yes, they are. Naam, watrahilwa. Why did, ye zabari hindri ni fulani, take it out on you? Yahupvulia usiu. Go and take it out on him. Yenda wampvulie usiu mwanamme uwo. Why me? Ye mimi tsirende. Go and take it out on her. Yenda wapvulie mwanamshe uwo usiu. Why him? Zabari hindri ni mwanamme uwo. Go and take it out on them. Yenda wawapvulie usiu. Why us? Zabari sisi ripvuliwa wo usiu. Inu nde namna expression inu iko uvumbulwa. To take it out on someone, upvulia mdru usiu. Le kalima la it, hunu ngaliredjei anger, ani usiu. Sorry, I didn't mean to take it out on you. Samahani ba ndja kusudi nihupvulie usiu. She didn't mean to take it out on you. Ye mwanamshe wo kadja kusudi yahupvulie usiu. He didn't mean to take it out on you. Ye mwanamme uwo kadja kusudia hupvula usiu. Really didn't mean to take it out on you. Hakika sisi karidja kusudi rihupvule usiu. Eka wendo wamba ukana take it out on wandru, ngwadjo ndisotseya. Au kano kama ha, take it out on. Take it out on. Amba rishiye. You took it out on me. Hunipvula usiu, ha. You took it out on me. Hunipvula usiu. You took it out on her. Hupvule mwanamshe uwo usiu. Sha mndru kamba you took it out on, wandru watsodjo ndisotseha. I'm feeling blue. Ngamina hamu ndrondrondro kabisa. Ngamina huzuni. What's the matter? Yeza hudjiri hindri? Ye hurende? I'm ghosted. Tsitrahilwa. Who ghosted you? Ye yahutrahi ndo? My baby girl. Ndele dzade lahangu. My sugar lips ghosted me. Malomo sukari wahangu hanitrahi. Who ghosted her? Ye yatrahi mwanamshe uwo ndo? Who ghosted him? Ye yatrahi mwanamme uwo ndo? Who ghosted? Ye yatrahi nya fulani ndo? Ukazele dzina la huwandru. Tsidiwaze ba uno mtrahi mwanamme na mwanamshe wakana rendez-vous ya ho mdro jahannama, ye mdzima yadja la dernière minute, yeshela Mnyezi Mungu ne adhabu ilo kaburini no mdro jahannama, yastaghfiru Mnyezi Mungu, ya plane mwananya, ya mtrahi, ya mrema koshi. Tsi appel, tsi samaha, tsi message, tsi Instagram, tsi Snapchat, tsi mbano ngo itsoka uyontsi. Kadja tso mkalukile hata ike hama tsi wandru ikao waparo kana rendez-vous. Pvahe bwana harusi akantsi pvala ngutsongo dolinde appel, ngutso para katsutilwa bote. Hau yele dzade pvalo, likantsi ngalitsongo para bwana harusi, bwana harusi katsu para. Ngutso mwera message katsu djibu. Ngutso fanya haina zo fanya ili ya mwaswilishe, ye mdzade hau ye mwanamme ola katsute mwananya bile, ino nde namna ikoromila harumwa lugha ya Shingereza, she ghosted me, hanitrahi.